Peb yuav ua li cas peb thiaj xaiv tau txoj hauj lwm phim rau peb tus kheej? Peb yuav ua li cas peb thiaj li nkag siab txoj hauj lwm twg thiaj pab tau peb tus kheej, peb thiaj paub tias nws thiaj pab tau peb, los yog tias peb tsuas xaiv kom peb txhob ua ntau txoj, peb thiaj li txhob yooj yim yuam kev mus tej yam hauj lwm pab tsis tau peb tus kheej yom. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no kuv yuav pib sib ua rov qab ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus nyob Facebook, YouTube yom. Yog li ntawd hnub no kuv kuj hais ib qe lus xws li qhov nkag siab rau qhov paub yom. Xws li kuv nyob rau 25 no 30 xyoo no kuv kuj pom tau tias muaj ntau ntau txoj hauj lwm yus kuv ua nws kuj pab tau yus me ntsis tiag thiab kuv khwv tau nyiaj txiag yus tab sis yus pom tau tias mus yus tom ntej ntev ntev tsis nthe yeej tsis yog txoj kev vam meej. Yog li ntawd kuv kuj muaj ib txhia tso tseg. Yog kuv hais piv txwv kuv tus kheej xws li kuv ua ib txwv loj hlob xws li peb tsev neeg nws ua hauj lwm ntau yom, xws li ib xyoos mas ua hauj lwm ntau xws li muaj qoob loo xws li cov ntej pob kws thiab muaj npua, muaj nyuj muaj twm muaj qaib muaj os, tab sis mas yeej txom nyem thiab yeej tsis txom noj thiab yeej txom nyem kawg nkaus thiab. Yog li ntawd ua cas muaj ntau tas npaum no tab sis yeej tsis vam meej thiab yeej tsis txom noj txom haus yeej txom nyem. Yog li ntawd thaum no kuv thiaj ua xav uas yog tias peb ua hauj lwm ntau thaum no peb haj yam tsis muaj txoj kev vam meej vim tias peb lub sij hawm tsis txaus mus ua tau tej yam zoo los xws li hauj lwm, txoj kev hauj lwm no tsis yog tias koj yuav ua ntau ntau txoj thiaj pab tau, yog tias yus nkag siab zaum sis ua ib txoj los yeej pab tau yus li ntawd zoo lawm. Yog li ntawd peb tsum ua zoo xav thiab peb tsum ntau xaiv txoj kev hauj lwm pab tau peb lub neej xws li koj thiab kuv. Kuv hais cov no nyob li 25 mus rau 30 xyoo no yog kuv kuj muaj li 30 xyoo tawm thiab kuv kuj hais li no, yog tias koj nyob ib yam li kuv thiab koj tsis tau muaj txoj lus tseem ceeb twg tias yuav pib xav li cas thiab yuav npaj li cas thiab lub sij hawm no peb tsum tau xaiv yom. Ho tias peb nyob rau lub 30 xyoo no txoj kev khwv nyiaj txiag khwv rau txaus yuav noj txhua txhua hnub mas kuv xav tias txawm leej twg leej los yooj yim khwv, tab sis yog tias xaiv tau ib txoj hauj lwm yuav vam muaj kev vam meej thiab yog tias nws pab tau peb lub neej mus tom ntej no yog txoj kev peb tsum tau ua twb zoo xav thiab peb tsum xaiv kiag lub sij hawm no thiaj zoo tshaj. Yog li ntawd tej hauj lwm yus pom tau tias nws kuj khwv tau me me nyiaj txiag pab tau peb tab sis peb pom tau tias nws tsis muaj nuj, tsis pab tsis tau peb lub neej mus tom ntej, peb tsum tau muab tso tawm ib txhia xws li peb txhob mus ua ntau yam xws li puas tas kuv hais tsev neeg muaj txhua txhua yam xws li muaj npua muaj nyuj muaj twm muaj qaib muaj os muaj nplej muaj kws txhua yam tab sis thaum kawg tsis txaus noj. Peb ib yam ntawd thiab yog tias thaum no peb ua tej nyam hauj lwm ntau ntau peb tsis tshua rau siab thiab peb tsis muaj sij hawm tau coj mus ua tej yam hauj lwm tseem ceeb thiab pab tau peb neej mus tom ntej li ntawd peb thiaj li poob tsam sij hawm thiab poob tej yam kev kawm thiab kev xav mus tej yam pab tau peb lub neej mus tom ntej, peb thiaj li yam twg ua tsis tiav yam twg ua tsis zoo peb thiaj li tsis muaj txoj kev vam meej. Yog li ntawd yog tias koj yog ib tug neeg nyob 25 mus rau 30 no koj tsum ua twb zoo xav thiab kuv xav tias peb ua neeg nyob peb tsis txawj ua tau ntau ntau txoj hauj lwm, peb tsum xav ib ob txoj. Kuv xav me ntau tshaj los peb txoj xwb, los peb txoj mas peb tsum tau siv siv zog ua kuv zoo thiab ua kuv tiav thiab mas kuv xav yog ib txoj kev pab tau peb lub neej. Ntawm no kuv tsis hais tias yog ua dab tsi, txawm tias koj ua lag ua luam, ua dag ua zog thiab los yog tias ua liaj ua teb lawm kuv tau tag nrho yom, ua tau tag nrho thiab peb tsum ua xws li nto peb txoj xwb, peb tsum tau siv siv zog ua thiab ua thuaj xav thiab ua kuv zoo thiab. Thaum peb xaiv tau tej txoj hauj lwm zoo no thiab peb nkag siab nws thiab peb thiaj muab qhov tias peb yuav mus kawm li cas thiab peb thiaj nkag siab los yog tias peb tsum tau rau rau siab xyaum thiab rau rau siab kawm thiab rau rau siab ua thiab no thiaj li muaj lub sij hawm tập trung ua rau nws thiab peb thiaj muaj sij hawm kawm tau nws los mus kawm lwm qhov los ua tau peb txoj lwm tau zoo li. Yog li ntawd kuv txoj lus hnub no tseem txhais tau tias yog tias koj yog ib tug neeg nyob rau 30, lub xyoo 25 mus rau 30 no peb tsum tau ua zoo xav thiab xaiv tej txoj hauj lwm tseem ceeb thiab tsis yog tias peb dai nyiaj txiag rau peb noj txhua txhua hnub, peb xaiv txoj hauj lwm tseem ceeb kawg nkaus rau peb thiab peb tsuas xaiv ntau li peb txoj, peb tsum tau siv zog kawm thiab siv zog ua kom zoo. Txawm tias koj yog ua liaj ua teb, ua dag ua zog, ua lag luam los peb tsum tau xaiv, yog ua ntau dhau ces ua tsis tau zoo thiab peb tsum ua ntau li peb txoj, peb nyiam nyiam thiab peb pom tau tias mus tom ntej pab tau peb neej tiag tiag. Thaum no kuv xav tias yog koj xav li ntawd thiab kuv xav li ntawd, kuv xav tias peb thiaj muaj qhov tias rau rau siab thiab peb qhov tias peb tsis xav tej yam hauj lwm sab nraud peb thiaj ua tau zoo. Kuv xav qhov no yog qhov li kuv xav thiab qhov kuv pom tau tias lwm haiv neeg lawv tej ua li ntawd lawv tej thiaj muaj txoj kev vam meej thiab lawv tej muaj noj muaj haus yom. Thiab kuv txoj lus hnub no tsuas xaus li no xwb yom. Yog koj pom tau tias kuv txoj lus no muaj nuj nqis thiab los tias haum rau koj tus kheej los yog tias koj nyob rau qee 25 mus rau 30 xyoo los yog tias koj ib tug neeg nyiam kev lag luam thiab no, koj kuj sau ntawv rau hauv thiab los yog nias tab tes rau hauv, tej zaum qhov ntawd yog qhov kuv zoo siab thiab los yog tias kuv thiaj muaj lub dag lub zog hais txuas ntxiv mus yog tom ntej ua li cas peb thiaj li nkag siab txoj kev lag luam, ua li cas peb yuav tsum npaj li cas thiaj xaiv tej txoj kev xav pab tau peb lub neej mus yog tom ntej yom. Kuv txoj lus tsuas xaus li no xwb, sib ntsib dua.